Selamlarım dostlar. Benim kanalıma hoş geldiniz. Like basınlar, kocacık basınlar. Gittik. Ballar, biz Fatima ikimiz Nazım kanalındağı Kavsar'da batılığa şakırıp jatırmız. Себеби Кәусәрдә 4 дигән, Красопеткада 4 дигән, икеу почти жасты. Енді Фатима, без батылға шақырып жатырмыз. Кәусәрға не дейсің? Кәусәр, сен пиякасың, а мен аяймын. А сен пиякасың. Я, Кәусәр, сен пияка болдың. А Красопетка красавица болды. Енді қараңыздар. Biz Nazım kanalındağı Kavsar'da batılığa şakıramız. Magazinden maması Nazım siz barasız da 10 şokolat alasız. Däl menikü siyaqtı. Ekemiz birdey 10 şokolat alamız. Süytip, nau, közleriniz körüp turgan, özleriniz körüp turgandai nanı közlerine bitip tağıp, kanday şokolat ekenin jep, nemese ustap, aytu kerek bolat. Kim köp şokolattın dämin tawıp, айтса, бұл батылда сол жөнетін болады. Сондықтан өте қызықты батыл болады. Қазір мен қорықпа. Қазір мен магазинге барып, 10 шоколадқа кетемін. Ал Красопетка, сен дайындалып отыр. Жүгір, секір, физически дайындалықтың ба? Арвер секіріп. Енді біз Кәусәрді жеңіп кетуіміз керек қой. Жеңе аламын деп ойлайсың ба? По-любому. Қорқам деді. Поддержка давайте, подписчиктер. Поддержка беріңіздер, уже қорқыватыр. И қорқпа сен, жеңесің жаңа айттың ғой, мен красавицамын дедің ғой. Оны бияка дедің ба, не дедің? Бияка. Бияка деп ойлайсың ба? Ай, ол жеңіп кетсе қайтеміз? Аружан шақырамыз десе. Аружан жеңіп кетті десе. Короче, жеңуге тырысамыз. Жеңеміз деп ойлаймыз даже, иә? Өйткені Фатима бұл шоколадтардың көбін жеп жүр. Енді бұл әлі кішкентай ғой, бірақ кішкентай болғандықтан бір-бірінің дәмін шатастыруы мүмкін. Енді біз арасында подсказка береміз. Әріптер, бірақ әріпті айттың не, айтпадың не, бұларға бәрібір ғой. Подписчиктердің бәрі жазады: Фатима Красопетка топ, падам, падам деп жазады, сосын жеңіп кетесің. Жеңетін сияқты болып тұрмын маған, почему-тошы. Фатима жеңетін сияқты. Болды, бұл қорқып атқан кезде мен магазинге жүгіріп барып келейін. Мама, а может быть, қазір ничего? Ешқайсын таппай қайсашы. Сен жеңіп кетесің онда. Сен жеңіп кететін сияқтымыз почему-то. Такое чувство, жеңіп кететін сияқты чувство болып тұр да. Сондықтан, давай, қызым, пока мен магазинге жүгіріп барып келейін, ема? Келе жатырмын мен. Қазір Магнумға барып, Фатимаға 10 түрлі шоколад алам. Назымда тура сондай, менде тура сондай шоколад алатын боламыз. Кім табады екен, көрейік енді, қызық болып тұр. Мінекі Магнумға келдім, енді қазір шоколадтарға барамын. Бірінші шоколадым осы Никер салып жатырмын. Бұны Фатима точно тауып қоятын сияқты, өйткені ылғи жейді, ылғи жақсы көретін шоколады. Көреміз енді. Келесі ол менде плиточный шоколад KitKat. Күшті, мен де жақсы көрем. Фатиманың ең жақсы көретін шоколады осы KitKat плиточный ғой, еще 325 теңге тұрады екен. Келесі үшінші шоколадым Альбени. Маған өте ұнамайды, мен уже шығып кеткен сияқтымын Альбениден. Но Фатимаға жегізіп көреміз, табар ма екен, таппай ма екен. Ол бұны көп жемейді негізі. Үшінші шоколадым Баунти. Тоже күшті шоколад, ең сүйікті шоколадым. Келесі ол бізде мынандай шоколад. Милканың шоколады. Назымда дәл біз сияқты алады. Қызық болып тұр, кім жеңетіні. Көреміз енді. 5 шоколад алып қойдым, енді 5-еуін алам. Киндерларға да келдім. Бұны точно угадайды. Любой бала табады ғой. Өзі ашып, өзі жеп көреді енді. Мынандай киндер шығады екен ішінен. Дракон ба, бірдеңке. Киндер Макси. Бұны да тауып қоятын шығар. Киндер десе саналады, короче. Мінекі.
Alpin Gold. Сүнгер. Рафаэллаға келдік. Мінекі. Ішінде 4 штук екен. Ай, бұны бірақ табады, сыртынан таппауы мүмкін. Ішін жеген кезде табады, өйткені Фатиманың ең жақсы көретін шоколады. Ылғи жейді бұны. Сразу табады деп ойлаймын. Alpin Gold'ı tappau mümkün endi. Kazakhstan şokolad. Kazakhstan 99 teng eken. Eng soñğı şokolad boldı osı. Men 10 şokolad aldım. Qarangızlar 1-ev, 2-ev, 3-ev, 4-ev, 5-ev, 6-ev, 7-ev, 8, 9. Şokolad aldım. Қазір енді кассаға барамыз. 10 шоколадымды көрдіңіздер. Кассадан сатып алып, үйге барып, Фатиманың көзін жұмып, сөйтіп бір-бірден берем. Ашып өзі дәмін көріп, сөйтіп қандай шоколад екенін табатын болады. Кім көп табады, сол жеңеді енді. Сырмасы. Міне красопеткаларыңыз келді. Амандас тәттішіктеріңе. Қазір көзім жұмайын. Осым жұма. Жұма ғой. Міне ке жұмды. Пакетім мені. Қазір пакетімдегі өткір шоколадтарды. Қайда шоколад? Тоқта сен, не істеме мен қазір өзім. Қойық бой, ұстама. Бір-бірден міне ке үшеу. 4-ев, 5-ев, 6-ев, 7-ев, 8-ев, 9-ев, 10-ев. Осыларды қазір Фатима өзі ақырын бір-бірден алатты. Келесім алып өбері. Я, атын айтып, дәмін айтып отырады. Олай болса, бастаймыз кетті. Ал, красопетка, любой біреуін таңда, қалағаныңды таңдай ғой. Таңдаймын. Ала ғой. Не деп ойлайсың, уже сезіп тұрған шығарсың, шоколадты міне, мына шоколадты таңдады. Уже қараңыздар, көлемі, көлемі бәрі белгілі. Не деп ойлайсың, ұстап айтып көре ғой. Сникерс. Сникерс осындай бола ма? Жоқ, әндейді. Қазір ашып берейін, дәмін татып айтып көрсін, е? Фатима, егер сен таппай қалсаң, ұтылып қаласың, білесің бе? Снікерс там? Бәрсаған снікерс сияқты. Жоқ, снікерсін. Тамы әндей. Жеп құрыш қайтадан. Тамы өтір маңы. Өн тағы бөрдің көрдің. Сенің жақсы өретін шоколадың, е? Қандай? Ата. Әндей. Кетірім. Пахошым. На сникерс почи. Сникерсінен там... Сникерс емес, қой сникерс деген басқа шоколад. Жоқ, мам. Я знаю, похоже, сен атын айтуың керек. Жоқ, мам. Назым деген бәрін айтып қойды Назымның қызы қазір. Мам, сникерсін әндай көп бар қой, әндай көп. Я, я, енді атын айтшы. Қыдан бастауады, қыдан. Бір енді осылай көмектесейін енді кішкенде аттарын ұмытып қалған. Кыдан басталады? Ұқпайдым да жыр, кыдан басталады? Кыдан басталады? Аты. Йоу, майо, мынаның атын білмесең, я тебя не знаю. Жоқ, сникерс. Емес, сникерс емес бұның аты. Жоқ, мам. Не енді кі? Кі? Кі?
Кы-кы. Кы-кы. Ну, асфальтрым көй. Сникерсіндің айындайсы. Неменесі сникерсі? Мамасы ма, папасы ма? Жоқ. Айындай шоколад көйен. Прям похож на хан. Таппадың ба, атын? Я. Йо-май, киткат таппадық. Киткат? Ия, киткат. Болды қаз басқа шоколад жесің. Аты же, ладно, бір тісте аты же амай қаласың қазір деген. Киткат қой аты. Киткатты білмей қалдың ба? Көзің жүн басқаларын көріп қоясың, ашпа өйтіп. Бұл бәрі бір байқамайды, балалар аружан сияқты бит бәрін көріп үлгер алмай қалды. Так что сен көріп қойдың демей ақ қойыңыздар. Келесін таңдай қалды. Пусть будет адам. Давай, давай. Бірде ноль. Не деп ойлайсың? Наверное, не деп ойлайсың? Кинтрым, наверное. А, мына жаратын. Дұрыс, жемей жатып тапты біреуін. Ашпасай көзіңді. Бірде бір біреуін тапты. Бұны сосын жесің онда, иә? Иә. Тапты мен, тапқаным мына жақта, тапқаным мына жақта. Иә. Енді давай келесі. Любой. Ала ғой. Ашпасай. Ашпасай. Нан таңдады. Бұл енді менің шоколадым сүйікті ме? Оң қолыммен же. Таптым. Сникерстің анамда я. Шоу. Сені не дейді? Қасыста шоколад. Ура! Реально, аж по козыңды. Қазақстан шоколад, ура, таптым. Жеңіл қалам ба деп қорқып отырмын, біреуін сразу басталса біріншісін таппағанға. Енді мынаны дейді. Фатима ауырып қалды. Стористан өздеріңіз білесіздер, ауырып қалды деп айтқаным де. Ауырғанына қарамай, батылға шығып жатыр. Мә. Бұны сразу табады деп ойлайды. Енді табамай қалам екен. Оң қолмен жа. Не деп ойлайсың? Сенің любимый. Киндер. Правильно, е-е-е-ес, ура! Жүн тапты. Неужели, Фатима, қорқыттың ғой басталасап жүйін? Біріншісін таппай. Үші ең оп оңайын таппады. Ылғи өзінің жеп жүрген қалай алып. Осын берді. Көтергеніне назар алдырмаңыздар. Көтерлі батыр. Аммала қой. Бүткін нәрдің бәрін шашып жатып мәсі? Яма? Не деп ойлайсың? Ұстаған кезде. Әлінде крошок қатар. Атын білмейді. Бұның атын білмейді бұлшы. Қатарлы біз. Сиыка чөрі. Всегда жейміз біз. Біз атын айтамыз бұл айтпайды. Рыдан басталады. Бұған әріпті айтсаң да бәрі бір ол қарады подсказ. Таппатым. Йо! Сыра жеп көрмейсің бә? Үй, ашпа! Көріп қойдың навар. О, нечестно, не надо бұл. Все таппады. Көзін ашып қойды, сол үшін таппадыға санаймыз. Чтоб нечестно было, е? Серафима мен көрінмейін. Рафаэлла ғой. Рафаэлла мәне. Ашпа, жат көзінді. Балалар қара білгірген жоқ. Ол атын даже есіне сақта білгірмейді. Давай. Бұнмен батыл түсірдің өз комедия ғой. Давай таңда. Короче, екіде үш. Ақвай. Үшін ғана тапты. Екеуін қарамай қалды. Аружан, мен көріп кеттім үшін. Отыра берсін, Аружан бізге қарап отыр. Мә, давай. За группу поддержку, чтобы... Давай, Аружан, поддерживай. Не? Сникерс. Ес! Тапты, тапты. Потому что сникерс қатты жақсы өрді. Хатя кипкатты да қатты жақсы өрді. Мен кипкатты таппады. Төртте.
2. Не согласен, олар 10-ын бірақ тапса қайтесің? Давай, таңда. 4-те уақ қалды. Да. Күшті шоколад қолдан. Что, реально? Реально, говорю тебе, реально. Ош атаратын, мама. Ош атаратын. Давай, сейчас салайын. Тоқта. Ау. Көрсет енді. Альпина походу. А? Альпина походу. А-а. Альбини походу. Альбини осындай ма саған? Ашпа көзіңді. Дұрыс айтып келатсың негізі. Иә, иә. Қашы альбини. Альбини еместім да. Ондан қай. Эй, просто топатым. Ой, что так просто топатым? Ты что, как джинных паласын? Мам, ну, хочешь? Каусар жин кетет, сен джинных паласын. Мам, сирафын. Унамадым асаған? Я, и правда. Эй, ашпа! Жап көзімді. Альпен Гольд, дура. Альбини дей. Қайда Альбини? Альбини дің дәмі бұнда емес қой. Үшеу таппады. Үшеу. Төртеу тапты. Ай, нағызда, я. Мәйе. Бұн табады қазір. Угу. Похоже на сникерс. Жаңа айт. Похоже. Похоже на сникерс. Дұрыс. Е-е-е-е-е. Похоже на сникерс. Бәрі бұған сникерс қой деймін, я. Вот ты даешь вообще. Тапса кәдімгі қонатын болдық қой. Бұны точно таппайды балалар. Бұл шоколадты таба алмайды. Потому что бұны бұл жақсы көрмейді. Мен қатты жақсы көремін. А бұл бірақ атын білу мүмкін, білмейді. Мыналардың атын, нанның атын білмей тұрған адам оның атын біледі. Иә, дәл осындай. Екі тал бар ішінде. Нанның атын біледі деп айтамайын. Мам, не, который похож на не, который. Который похож на сникерс. Там часы и там аквалар. Не бар? А? Не дедің? Аквафарада. Сосын ашты жазу, мынандай. Мен бәрінде сөз жерінде жазу болады, жесін. Аквапарктың нәрі тұр ғой. Аквапарктың, аквапарк сіз? Море деп тұр ғой. А, сыртындағы море деп тұр, сипаттап тұр, дұрыс, дұрыс. Арғарай, ашпа көзіңді. Ішінде қандай нәрселер бар? Білім ғой жақсы көретін, айтса енді, бұл? Не атын пе? Бұл десең, мұдан бастай салады ғой бұл жы. Никакой подсказки болады. Әне, мұны жақсы көремейін. Жоқ, жақсы көрмейсің ғой, атын есен точно жеңген деп атсың. Та аружан шығама батуға. Мұйым жемеші дейді. Жемеші. Е, мамаға мұйым жемеші деп айтам, а? Бапа. Ойнамайым деп шықтың. Оны ең соңғысы. Давай, ал, ұстадың қой, а? Енді қаз ашып берейін енді. Не екен өзім тап. Құрсын жеңіл қалайын деп тұрым сендегі. Мә? Милка. Милка. Милка, неужели? Неужели тапты? Милкаға жатады ғой мен, Милканың вафли тапты. Ура! Сен бірақ шоколадын әпер дегенсің, мен вафли сияқтысын алдым. Вафли в шоколаде ғой, короче. Давай енді санайық. Анан санайық. Біреу деп берсе бе ғой? Біреу. Мінекі, біреуін тапты. Екеу. Екеуін тапты. Үшеуін тапты, төртеуін тапты, бесеуін тапты,
Алтауын тапты. Ал эми нишеүн таппады көрөк? Бирөөн таппады, нан таппадым, прикинь сен, Фатима, ты же любишь? Атын таппай калды, прикинь. Бирөөн таппай калды. И Альпенгольд экөө таппай калды. Баунти үшөөн таппай калды. 10 шоколадты үшөөн таппай, жетөөн тапты. Калай ойлойсуң, жеңем деп ойлойсуң ба, жеңилем деп ойлойсуң ба? Sen jeñüge keldiñ ba, jeñilüge keldiñ ba? Jeñüge keldim, jeñüge. Jeñüge, ya? Onda nege jeñiletin adam siyaqtı taba almay qaldıñ? Bilmeydim be. Bilmeydi ol bar goy. Dım, bilmeydi. Ana KitKat'tı sneakers dep, sneakers'tiñ anandayı sneakers'tiñ mınandı. Sneakers'tiñ mamasi, sneakers'tiñ papasi. Joq, man sneakers'tiñ pohoj, anday sneakers'tiñ. Bär pohoj, bär şokolad emes pa endi? Özleriñiz kördiñizder, 7 şokoladtı taptı, 3-üün tabamay qaldı. Endi kimniñ jeñgenin? Fatima jeñdi ma? Joq, Nazım kanalı jeñdi ma? Onu sizler Nazım kanalından köre alasızlar. Olay bolsa, davayti bärimiz Nazım kanalına kettik.